¿Ya? A ver. Bueno, La Tere, la estripamos un poquito y a la empanadita. ¿Ya? todo dan a mí. Muy bien. Perfecto. Yo te veía es suficiente así. ¿Sí? Ok. Oh, tengo una gran idea. A ver, ¿hacemos más para todos? Sí, claro. Es una buena idea. Muy buena. Y mira, al toloto. Sí, mi amor. Pero antes se pegó una bailadita. ¿Cómo así? Muéstranos cómo bailas. ¿Cómo se llama esa música? Salsa. ¿Salsa? ¿Cómo se baila? Eso. Vea. Para la cinta, los que compran acá. Ay, mire, vea. ¿Te gusta esa música? Sí. ¿Cómo se llama? ¿Está dura o blandita? Panita. Bueno, amásala así. Se sabe gozar. ¡Qué bien!